están acá con nosotros. La gran fogata del Mar de Cobo, edición 18ª en toda la región. Otro año más de poder compartir este momento único, el calor de la fogata, el calor de tener un 2018 con mucha fe y esperanza. Gracias al padre Juan Andrés Rosso por estar en esta noche tan especial. Vamos corriendo, vamos girando otra vez. Ya el calor se hace sentir. Los cuidados correspondientes, por supuesto, a través de los bomberos de Costa Norte. Fuertes aplausos, Sandro, fuerte, fuerte. La gran fogata, Fernando Cobo, buenas noches. La gran fogata hoy. Ahora tenemos a Patricia Ronda, miramos, muy lindo. Evidentemente, Carlos Ronda también. Lo veo a Juanito Ruiz, actual presidente de la Asociación de Mar de Cobo. Te queda abajo porque está piñado, te queda. Estoy haciendo una transmisión en vivo. No con lo que dicen que estoy haciendo una transmisión en vivo. No, que te queda, tarda un montón en apagarse. Sí. Tienen que, están mirando los bomberos por las ramas de allá. Por los árboles, están mirando. Para que saltan, ¿no? Eso. Típico de Mar de Cobo, la gente con las reposeras. Mar de Cobo. Mar de Cobo es esto. Nuestro párroco. Nuestro párroco, ahí está. Estoy transmitiendo en vivo. Él está chocho. Estoy transmitiendo en vivo, padre. Estoy transmitiendo en vivo. Muy buenas noches para todos. Qué hermoso que puedan ser partícipes de ahí, desde otro lugar, desde tu casa, de la casa de algún familiar. No sé, estás en el centro con tu celular, que puedas vos también ser parte de esta noche. Mirá, fíjate. Tengo gente de Chile. Acá con el dedo. Hermanos chilenos, miren qué hermosa nuestra fogata de San Andrés y San Pedro. San Andrés no, era San Juan. San Juan. Sepan ustedes darse cuenta que la alegría es tan grande que no sabemos qué decimos, porque este fuego es hermoso. Es más, el calor es realmente increíble. Hace mucho calor, ya nadie tiene frío. ¿Viste? Gracias, padre. En vivo, es un vivo de Instagram. Así que después lo miras. Hola, Ori. Hola, Gra. Después lo mirás, Ori. Hermosa
las fotos que se van registrando esta noche en Mar de Cobo. Hola, Itati. Era un vivo de Instagram, no tenés, quédate tranquila. No pasa nada con el árbol, quédate tranquila. No lo tocas. No lo tocas. Quédate tranquila. Una de las fogatas más hermosas que se están dando de estos 18 años. Esta es hermosa, mira el viento justo. Hola, Claudia. Joana. Joana. Primero de Costa Norte que están haciendo presente. Está Joana. Ahí, hola. Ahí te saluda Itati, Joey. Hola. Ahí está Ariel. Hola, Clau. Claudia, la mamá de Martina. Estamos en la fogata, Clau. Que no llegaba, llegó, estamos disfrutando